serasa bawa mobil F1 gitu. Samping kecil sempit banget. Ya, ini pertama kali gue ke Jambi berhubungan dengan pekerjaan. Gue bersama abang gue dan om gue. Kita mau nganterin mesin roasting pesanan Om Edwin. Dan rencananya kita di sana mau explore kopi-kopi Jambi. Kita bakal lihat seperti apa sih kopi yang di sana. Dan kita juga pengen nongkrong-nongkrong di coffee shop di sana. Kita berangkat pakai mobil kecil ya. Jadi gue duduk sambil bersampingan sama mesin roasting. Buat teman-teman yang di Jambi, DM ya, biar kita bisa mampir. Numpang tidur. Enggak, ngopi-ngopi aja. Segitu aja dulu. Gue Ikrar dari Sang Tra Coffee. Mau ke Jambi.